Che vergogna, veramente, gli animali che cheatano, gli animali, bambini, si comprano le hack, poverini, perché, perché non sono capaci a giocare, i disabili, non sono capaci, poverini, si comprano le hack e fanno, no, cosa? 8 kill, fare 8 kill, come fare 7 kill, 8 kill, cioè, io devo giocare a sto gioco, non ce la faccio più. Quello che ho fatto io prima, a bitchhead, quello cheatava in bot uguale a questo qua, anzi, questo qua pure wallack, questo qua pure wallack, e l'ho fatto lo stesso, ma tu non te ne accorgi, perché, vabbè, intanto me lo sono fatto, come fa a cheatare se me lo sono fatto? Intanto cheat, purtroppo è così, c'è poco da fare. Dio da me qua, dio da me qua. Oh no, ero un, ero un, è successo, mi sa bene come spit morello, siamo ora. No Animale Che cazzo che hai preso animale di merda Ma questo quanto è salito? Più di manca E' lo stesso Dai che ladro Era questo? C'è uno qui anche davanti Bravo Ma c'è pure faccio cadavere di merda Sì La skin di rose tipo quella nera Dime che c'è l'acqua 4 Mi serve l'acqua 4 E' largo sa quello che fa bro Lui è un campione Sto avuto giusto un tempo C'è l'aug C'è l'aug Prima che città Che città Che città Che città raga Ve lo dico io Che città Stai a casa ci torno in merda E' una pippa se Ci torno in merda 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 Faccio doppio Faccio doppio Eh lo so Lo so che c'è gente E' anche qua che dopo veniva qua Chiamolo via al volo raga cover Oh my god Oh quella sinistra è pericoloso E quella sinistra va eliminato Bello è pericoloso Che città L'ho fatto con la sinistra L'ho fatto l'ho fatto l'ho fatto Vole in volo mi sa che vuole prendere l'arma Vole in volo Vole in volo Vole in volo Merda Mi sta mirando col cecchie raga Ma basta con un lag Basta Basta Mi c'entrava un cazzo Basta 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 Cheater con la Basta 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 qua siamo in una zona bella di io la trovo adesso lo giallo ghost art la trovo la trovo la trovo No, non. Cì, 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 cì... Cì, cì. che schifo vergogna bro vergogna ci dobbiamo fare un bombardo e tirare un testo ma sono due è l'arra mica sulla bro no ma città troppo città troppo c'ha l'einbot no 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 non cliccarlo città non te lo fai mai questo uno sul mio tetto eh uno sul mio tetto bro mi salvo col silenzio di tomba bro mi salvo col silenzio di tomba guarda che è in bot guarda che è in bot però che è in bot però c'ha l'einbot frate c'ha l'einbot ma monna che no c'è Spectro bro c'è Spectro bro c'è Spectro bro c'è Spectro ti prego ok che palle ci sono molti in città adesso molte in città adesso non c'è ancora la gara c'è ancora la gara c'è ancora la gara ma è anche più che è impressionante la quantità di cibbere che ci sono oggi che soppa quanto ce ne ne sono sono impressionante Impressionante! Cosa c'ha l'A-Bot? L'A-Bot! Consegui! Tu non te ne accorgi! Per me è uguale, c'è l'A-Bot Per me è uguale usare anche l'OTS Se non basta vedere come si muove e basta vedere la mia che c'ha Piuuuuuuu Ah! Se non mi fa lo so, c'è l'A-Bot Ma non era questo qua, l'amico suo User Che l'ha abbattato il mio nome, va! Sì, sì, aspetta di vedere il tracking Aspetta di vedere il tracking, bro Aspetta di vedere il tracking, bro Aspetta il tracking, mwah! Perfetto proprio, zi, va! Va che bocca! Va! Perfetto di vedere il tracking, bro Perfetto di vedere i muri Ma che è l'A-Bot? C'è raga, questo è l'A-Bot Neanche Silent Game Ma che è l'A-Bot? C'è poi se c'ha l'A-Bot in pubblica E tu non te ne accorgi Ma tu dici no, è un bot che c'ha 6 kill Va, è un bot che c'ha 6 kill, dici, vabbè Ma tutto il suo team, c'ha l'ha scendito il suo team, bro Non solo lui Tutto il team, c'è impressionante C'è una vergogna sto gioco, fa una vergogna Ma che è l'A-Bot